Uda, baa kok harus jadi urang sumando niniak mamak lo, wak, gai? Itu sumando nan paliang rancak kini, Diak. Baa kok gitu lo, gai, Da? Ah, danga yo. Sumando niniak mamak tu tauladan di kaluarga istri. Mangecek elok, budi pekerti aluih. Sentiang nyo bilai, urang nyo tukuak. Jadi kawan dek mak rumah. Ndak lawan pulo doh. Nan takah iko lah urang sumando, nan indak manjadi urang lain di kaum istrinyo sorang. Eh, iyo mantap tu urang sumando niniak mamak tu, Da. Ado tambah ciek lai, Diak. Kok di kaluarga, inyo sato manyalasaikan masalah, maagiah pandapek manyalasaian nan kusuik, manjago kahormatan kaluarganyo. Kok di masyarakat, ikuik serta dalam acara adat, pandapeknyo didanga dek urang banyak. Eh, barek kironyo mah, Da. Iyo, Diak. Dek barek tu lah, makonyo banyak urang ndak bisa manjadi sumando niniak mamak. Keceknyo urang sumando niniak mamak jo, kironyo urang sumando lapiak buruak, Diak. Ah, follow lah lai, alah tu beko wak taruihan.